takhu rao, mma rao, mpha rao, tini yo nrao joto no ang kautma thaiha thaisu sa ye khnari choung ou. Abo kautma thaiha thaisu ang sa ye khnari ni mo point kenoi kau, bo point kenoi chouh bai se chini Bru jati no brom khe khe khaoh ye, chini Bru jati no muhpeh mai ya khe ye, chini Bru jati no lachi nuhnaima bai, kri nuhnaima bai khe khe ye, Bru jati no nosto kari khe toinai le bo point thainoi chouh se. Taoh wo abo point no chung nailai na. Uaingsouh ye be je bo aini kau samo nai ye tongnai rao le skip ta khe di, joto se full pai ya ha ni nrao nai ya ha sing khe nrao buju lamai ya ong nai, buju mchi lamai ya ong nai. First point, chini Bru no nosto khe naima dormo, religious hingmo. Bo religion pho chini Bru jati ma panda betha nosto khe ha. Tma ong mi, brekhe chini Bru jati no nosto khe mi sing khe, tini Christian Hindu chung betha sailai ou. Ake skang skang rao wo le chung dormo songha, songnoi khe ong tongnaima painji rao no pho chung gbang nuh ou. Je thing zaga pho, te chini Bru, beni jati are khe ong pho, are khe se ong pho, hing khe belek group group kha nanglai ou. Tini le chini le jati yo le abo jama kroi. Christian rao thoi khe, Christian rao thoi pho, hing ye kchang boiler pai cháphi tongnang kha thanngkhruh ya mani. Hindu rao pho are, Hindu thoi pho ong ya khe abo Christian rao phai ya. Bodei khe chini sahka wo, Bru ni sahka wo bo dormo bai betha khe chung no baohphai yag ye, kau baha kroi, lam baha kroi khe ha. Christian rao choungmo sing khe Hindu rao boi ya, Hindu rao choungmo sing khe Christian rao pho boi ya. Bodei khe se chini Bru ni sahka wo ong ye tong ou. Number point kenoima chini Bru no nosto khe naima political, bo politics yagmo. Politics pho arno kchah, ksom, kphoih, kormo, kakhang souh ri ye lob chini Bru tong ou. Abo political bai se chini Bru no nosto khe ye, tini kau baha lam baha ongmai ya khe khe ye taoh wo philpai ye tong ou. Abo dormo se choungnai ha sing khe chung nuh mlei. Are zaga wo bulai pho party phehlai ye, ben jati no bo ya, chini Bru no se mkhrouh búkhaoh ou. Party bai party phehlai ye thoinai pho chini Bru se búthaih yag ou. Gari búkhaohmo pho chini Bru ni gari no se búkhaoh ou. Abo búkhaohnai rao pho spoing khe Bru sei. Abo búkhaoh nai pho spoing khe Bru sei. Mkhrouh thop búkhaoh ye bera tong pho hing khe, party phehlai ye mkhrouh thop búkhaoh bera tong pho hing khe, búkhaoh nai le spo chini Bru. Bu ye khaih thanng pho hing khnaphi nai le spo chini Bru. Chini Bru no nosto khe nai pho party sei. Ang bo ye takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao, being bai yaksoi su ye chung no mnoi yagmo le tma mi sing khe chung kau baha kroi ba ye sei. Dormo thanngha chung hingmai ya ba ye se chini sahka wo bodei khe ye betha khe jati gorib klái ye, jati bipodo klái ye. Tini huh haokchai mairung saih dei ong thanngmo pho politics thung rung ya ongphimo bai, dormo ni lama wo chung hing rung ya ba ye se chini Bru ni sahka wo le bodei khe klái ou. Are ba ye, dormo ni lama dei yo chung kau baha lam baha khe hingmai ya pho no ong khna. Takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao, jan jan khathoimo ba adi yaphang ching yo khathoisa phaimo le je pho nang sthou. Are pho bo buskang ni bo political wo le chung pho grumha thumha khe hinglai naigra na. Joto Bru manang wo party keha wo chung yak romlai naigra na. Bru manang wo se jodi party keha wo chung hingmai ya sing khe, chini Bru jati pho asuh so khe le bipod pho klái ya, asuh so khe le gorib pho ong nai ya, asuh so khe chini sahka wo being pho thungphih mai nai ya. Are ba panda wo chini je ja party thung nai pho ong thou, chung pho party khongha wo se chung pho thunglai ye, table khongha wo chung mai chálai ye, keha sakong ni tola wo chung honglaipai ye tongmai ha sing khe, chini Bru no keha brouh pho kri ya kroi. Taoh wo le chung abo ongmai ya ba ye se, chung sa ou being no, chini Bru jati no nosto khe mi, nosto khe mi. Being le chini Bru jati no le nosto khe ya, takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao. Chini Bru jati no nosto khe tongnai le nung bai ang chouh sei, taoh wo chung nai nai ha sing khe. Chini Bru spo lekha krung, spo samung tangmai, abo pho ben jati le si ya. Abo sinai le chini Bru chung nung ang se si ye tong ou. Jati ba panda samung tangmai nai no khe ba le warning ri ye, butui touhtui khe slái bai kauthaih tui kauthaih tui khe montro rao bai wai ha, tang ha, abo montro bai wai ya nai le spo Bru sei. Abo wai nai ha le spo Bru sei. U beni jati ni brouh Delhi tong le montro bai pho wai hing ya. Delhi tong le rang ri pho búthaih ri ya. Ro wo nung bai ang se rang ri pho búthaih ri ou. Búthaih ri nai ha pho Bru sei, abo búthaih yag nai ha pho Bru sei. Kauthaih nai ha pho Bru sei, abo kauthaih yag nai ha pho Bru sei. Are ba panda wo Bru no nosto khe nai le politics, dormo, Bru, bo ketham chouh se chini Bru no nosto khe ou. Bru no nosto khe nai bai, Bru no kangal khe nai, development mai ya khe nai rao pho Bru sei. Tini chung nai ye nuh ou, Bru rao sa unoti ong dei ong ha sing khe, keha keni phleh phla, phleh phla, phleh phla khe se baihkhouh ye se, tre being bai join ye se. Abo je unoti khe samung tang tongmai nai no nosto khe khe ba, brekhe Bru unoti ongmai nai hala, brekhe nosto ong, Bru jati brekhe nosto ong ya tongnai hala. Are ba panda wo Bru jati no nosto khe nai le Bru sei, tre keha khe phai ya. Kaphoh rinai pho Bru sei, kauthai rinai pho Bru sei, búthaih rinai pho chini Bru sei, keha jati pho chung no phai ye nosto khe nai pho kroi. Chini Bru, chini Bru no se chung kharang, khorai le ra nai nang khou. Are ba panda wo chung kau baha lam baha tongmai ya, party dei yo pho, dormo dei yo pho, Ongmai ya ba panda wo se tini chini Bru habao ha klái tei bao tei klái klái ou. Takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao. Abo ye ang tini bo kau short khe samo nrao joto aini sahka cha ya pho no ong khna. Are hing pho, bo ang kau samo no nrao joto pho choung ye mchilai ye naigra di, kaugboi de kauphi de. Tini Bru jati no hamri ya nai, chari ya nai ha sing khe, ang saoh chouh tangmo bai, nung saoh chouh tangmo bai le Bru jati le chá pho thanngmai ya, ham pho thanngmai ya. Bru jati no chari ya nai sing khe, nung se jodi Bru ni khaphang wo tong mi sing khe, nung phai di, ang pho Bru ni jati ni khaphang wo sing khe phai di, ang pho Bru ni samung tang na, nung pho tang phai di Bru ni jati ni samung wo. Abo nung bai ang khaphang choungmo mile ya ong ha sing khe, omo ni pho chung le Bru jati hing ye chung le khe khouh lamai nai kroi. Rosa, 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 huh hao chei mairong baoh dei khe tre se chini Bru jati sahka wo le ong ra nai se. Taoh wo le are skhou. Bo buskang wo le chung nai nai di. Chini apheih bamo, basih ni apheih kraimo si ya khe chung ma khaih ya nai ma le taoh bo buskang wo so se chung ma khaih nai. Taoh wo nung bai ang kau baha khe tongruhmai ya ha sing khe, nung bai ang Bru jati ni ba panda wo samung tangmai ya ha sing khe, chini Bru jati ni sahka wo le krithao, lachithao ongmo ma le, soi le khmo chanai se. Buzu kroi jai khe lapai mai ya, tau sathoih cha ye khing lamai ya dei ong nai ha, takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao. Himba ye chung pho kau baha lam baha tonglai sna, jati no maya chálai sna, sak ni benefit no choung ya mani, jati ni samung no tanglai sna. Bangma sing brouh samung tangmo le, sak ni lab no choung ye se jati ni samung tang ou. Abo dei khe ong ya mani khe Bru jati ni ba panda wo samung tanglai sna hing ye tini no joto no kchai ruhphi jam se. Khakchang ha.